Dematoc'h Yann-Fañch Jeminier, a-benn miz Mae vo savet ganeoc'h an arvest dir Yann-Ber Kalloc'h. Penaos ema deuet ar soñj ganeoc'h? Ar soñj-se zo bet dezhi zo bet digaset din ma peus c'hoant dre rener kevrenn kreizenn Amzer Nevez 'ba 'ba Plañvour. Hag 'neus kinniget din ma peus c'hoant sevel un abadenn war Yann-Ber Kalloc'h war digarez oe 100 vlez zo, ha da vout 100 vlez zo, ma mare Yann-Ber Kalloc'h. Ha neuze 'neus war diwar-se, bon, 'neus goût ganin ma vefen ket kontant da sevel un abadenn. Hag un abadenn vo kinniget neuze da 19 a viz Mae, 'pad deouil Sant-Iwan, ma peus c'hoant, evit gouelioù Sant-Iwan. Piv 'gemera perzh en arvest ha penaos vo aozet an traoù? Soñj em eus sevel un abadenn-se, un arvest war penaos war skouer ur pezh-c'hoari. N'eo ket ur pezh-c'hoari e kont met lakaat war wel dre penaos dre leurenniñ, dre muzik, dre goueleier, dre traoù a bep seurt, degas lakaat war wel pezh gawe din oa talvoudus 'ba 'ba labour Kalloc'h. Dreist-holl e varzhoniezh evel-just, e varzhonegoù. Ha neuze tammoù lizherioù, e traoù bet skrivet gantañ ivez 'm eus kavet evel-just. Se war se 'm eus labouret kentañ ma peus c'hoant evit kaout o penaos hon dra dalc'het ma peus c'hoant dre se kwa, dre varzhoniezh. Ha evit fed-se neuze 'm eus soñjet degas tud all ganin, da lâret eo tud sonerien, muzisianed, on gouest da labourat gante kwa. Ha war evit-se 'm eus goulennet gant Erwan Toby zo ra akordeoñ, ha neuze Eki Bourgo ra penaos gitar kwa. Hag se eo skipailh muzisianed. Ha me neuze kano pe lâret barzhonioù pe traoù du-se. Hend-all 'm eus soñjet sevel, 'm eus soñjet degas ivez traoù mouezhioù enrollet ganin, hein, barzhonioù pe traoù du-se enrollet ganin. Peogwir n'eo ket ur gudenn met pezh a zo Kalloc'h 'neus skrivet e varzhonioù en brezhoneg. Da lâret eo pezh zo bet embannet bepred oa en brezhoneg troet en galleg, troet en galleg digant Kalloc'h. Ha 'm eus soñjet ober ur seurt abadenn div yezh memes tra evit ar re a oar ket brezhoneg kwa. Se zo kaoz 'm eus soñjet enrollo mouezhioù ha se se digaso boued eme. En tu all, bon, 'm eus soñjet ur sort komz en dac'h deus c'hoariva, n'eo ket c'hoariva n'eo ket 'vel ho pezh c'hoari met degas traoù ouzhpenn war al leurenn kwa. Hag 'm eus soñjet degas ivez skeudennoù, traoù e-giz-se. Met ma degasan skeudennoù e retin kaout an dra evit penaos evit skignonner ma peus c'hoant. Hag se zo kaoz 'm eus soñjet ur sort ben sort dekor ma pezh 'vez graet un dekor e galleg kwa. Hag bon da lâret eo ma komzet ma komzan deus ur skipailh zo skipailh teknik ivez kwa. Skipailh 'ra war-dro pezh pezh 'vez graet ur son hag tout ar mouezhioù-se. Hag hon den all neuze evit labourat war pe ur gweloier hag filmoù pe ar skeudennoù tout pezh 'vo digaset dispenn war al leurenn kwa. Da stank 'peus graet ur labour enklask e prienteñ en ur wech. Ya evel-just, ma prienteñ se zo anat hein, 'benn 'n omp lakaat ivez 'ba 'ba amzer amzer Kalloc'h, petra 'voe an amzer-se, petra eo bet e vuhez hein, petra eo bet e vuhez, petra petra 'lâra e varzhonioù, petra 'lâra tout pezh 'neus skrivet, petra klask soñjal petra 'oa un den, petra petra eo bet e hent. Petra dre belec'h 'neus tremenet kwa, ar skol lec'h 'ma ganet, Groe, bet on war an dachenn memes evit gwelet. Ha bet on 'ba Groe, Santez Anna-Wened an Avan, em eus bet digaret an alies war. Met just war klask kompren se zo pouezus, se zo a-bouez evit kompren ma c'hed hon dra bennaket pe hon abadenn pe n'eus forzh petra, evit dont a-benn da gompren petra eo un danvez. Danvez gwir pe un den pe. Pe varzhoniaou petra int, quoi. Ha neuze, deus tamm a vo graet troioù, enfin troioù brer pe... Breizh da Breizh, ya in Breizh vo un abadenn vo kinniget meur a wech, kinniget vo ba, vel ma 'z lârtac'h, ba miz Mae vo kinniget ba Plañvour, hein. Ba miz Echt vo kinniget ha ba Gouel Keltiek, hein, ba an Oriant, hag un deiz war-lerc'h, d'un dek a viz Echt ba an Oriant, d'un 11 a viz Echt ba Groe, war an enezenn Groe, a-benn miz Here neuze vo kinniget ba Santez-Anna-Wened. Betek bremañ, quoi. Ok. Daoust eo bet aes deoc'h bout awenek goberennoù Yann Ber Kalloc'h? Da lâret eo boet an amzer kanan, baotred un tammig zo hag ganan, 'm eus bet digarez da gano d'ober anaoudegezh gant barzhonioù gant Kalloc'h peurrent deus un tamm studioù ba skol-veur ba Rouen evel-just, 'vije komzet din kalz eus Kalloc'h. Met 'moa ket bet digarez da lenn chom-se evel-just, pezh 'oa bet lâret din, 'oa bet komzet din un tamm deus e vuhez, un tamm deus un nebeud barzhonioù 'vel me zo ganet pe un nebeudig traoù er-se. Ha goude 'm eus bet memes tra bet digarez da anavet tud 'vel Saig Montjarret, 'oa gwreg Polig Montjarret. Hag n'oa bet kanet traoù deus Kalloc'h ivez, ar voraerion ha kamp traoù er-se. Hag dre ar re-se tout neuze 'm eus bet digarez, ha me ma-unan a-lec'h, hein, 'm eus bet kanet poent ba hêrezh e Gelted, just war 'm eus bet kanet Me zo ganet, goude gant Skibañ 'm eus bet kanet Me zo ganet, goude gant Aldouri Poch 'm eus kanet traoù ivez deus Kalloc'h. 100 vloaz ma marv Yann Ber Kalloc'h, traoù deus da lâret deomp c'hoazh dre ur varzhoneg. Barzhoniezh neus evel-just traoù da lâret an dud a-viskoazh. Meur war meur penaos abeg meur a dra. Ar brezhoneg er yezh evel-just, hein, goudret eo bet pouezus Kalloc'h evit ar brezhoneg ivez. Kenkoulz war penaos e vuhez stourmer ma peus c'hoant, hein, eñ soñje dañ penaos e vije vel Loeiz Herrieu hag ar re-se oa un emsav kentañ e vije graet. Re-se n'eus bet kred ma ha labouret evit ma derc'hfe ar brezhoneg da chom bev met penaos da soñjal ar brezhoneg ba hon amzer da zont, quoi. Se, evel-just, e fed istor, hein, barzhonioù n'eus traoù da lâret dimp, fed istor, hein, pa gomza dimp deus ar brezel perzek, evel-just, n'omp ket chin ba brezel perzek, dre ras Doue, met just war, ba on se ben lakaat ret eo lakaat anezhe ba an amzer ivez. Ret eo, met evidon-me pezh evel-an eo ur spi lakaat int c'hwezh da derc'hen kred bar brezhoneg, quoi. Tremen zo bet tud an eus bet kredet ba brezhoneg derc'h mat, quoi. Peseurt varzhoneg eo deoc'h un hini talvoudusañ? Un hini talvoudusañ 'oan ket ma zo un on talvoudusoc'h. Lod zo bet brudetoc'h, hein, met pe welan me un hini blija din eo eñ a vo buhez ar voraerion. Hein, kont a ra, met dremen marteze me zo deus an douar, n'on ket deus ar mor, met memes tra eo memes mod. Ar vuhez 'oa stert, quoi, ar vuhez zo bet stert. Ar rust ret eo bet bout labouret, ret eo bet bout penaos... Ya, se diskouezhañ pegen stert oa ar vuhez. Ha memes tra dre ar varzhoniezh, ben tad da vout an dra pas ker, met an dra a-us da se, quoi. Se blija din ba ar varzhoniezh eo se kentoc'h, hein. Ar varzhoniezh zo graet evit sevel an traoù just war, pas chom stag deus an traoù, just dre kontrañ traoù da vuhez pemdez, met bon, lod all laka vel penaos karter-noz e c'hleñv lod all laka se, met evidon-me, bon, se n'eo ket memes ma zo traoù brav e-barzh, hein, evel-just ledanded an noz, an omled ha me glevas o vouezh war ar c'hleñv ped an hadour peogwir gwell eo an den. Met evidon-me kaout se zo feulstr e-barzh, ha se dremen da se blija ket se re din. Peseurt doare den eo Yann-Bêr Kalloc'h? Oh, da'm soñj eo an den penaos an den sonn, an den penaos plom kwa, an den hag plom eo bai plom bai warnañ. Deja eo an den bras met bai spered e vez kwa. Delret bout an den moral, ur moral strikt kwa. Santet 'vez memes dre varzhoniaoù kwa. Penaos kred noe, kred a ba relijion, met an doare, an doare, o relijion, an doare penaos strizh e vez ka relijion. Evidon-me e fellan ar relijion evel barzhoniaoù an dra a c'hellan sikour ac'hanoc'h evit mont a-us, us a sevel kwa. Met hiziv da'm soñj noe dre bout reut war da'm soñj. Eus goulenn diwezhañ, petra gas deoc'h dont 'ba ar skolaj? Peseurt splet e c'hell tennañ ur skolajidi da oberennoù Yann-Bêr Kalloc'h? Ben, dont 'ba ar skolaj deja lec'h zo brezhonegerien, mont 'ba ar skolaj deja zo un dra gaer. Mont int darempred gant tud yaouank, me zo pell zo e kano, me zo pell zo e labourat, e voudret ha neuze marteze neuze un tamm skiant-prenet war an traoù, met just war eskemm eo deja, hein, mont int darempred eskemm ganeoc'h pe ouzhpenn da se gant brezhonegerien. 'Mije ket soñjet se e 40 vloaz zo zo bremañ, hein. Ni 'momp labouret ivez n'omp doare evit just war ma vefe ma derc'hfe ar brezhoneg da chom bev, da vout bev, da sevel traoù en brezhoneg ha pa welan zo tud yaouank 'veldoc'h war an hent-se, tre da derc'hen gant ha gant ar brezhoneg ha da 'n em soñjal e brezhoneg ha neuze 'n em soñjal kuit a vezh, hein, peus ket mezh da gomz brezhoneg, peus ket mezh da labourat en brezhoneg. Ni 'momp anavet petra, ni 'moara petra eo kaout dismegañs, kaout mezh deus ar pezh da vout brezhonegerien, da gomz brezhoneg, da gano brezhoneg, goudret tout an traoù-se. Ha pa welan re yaouank, evel-just on kontant da reiñ dezhe. N'eo ket war zo tien da lakaat anezhe war wel, evel-just Kalloc'h pe n'eus forzh peseurt skrivagner brezhoneg. Se zo evidon-me un digare da lakaat ac'hanoc'h d'en em soñjal, da labourat ha da vout tud, da vout tud.